Bringing the kids in the park. That is Sheila. O yan. Bravo, Sheila. Bravo. Sige pa. Akyat pa. Yes. Ayan. Yay! Ubed. And that's the log dog. Yes. Number 2 na yan. Pagka-video? Sakay tayo, kabayo. Abayo? Kabayo ito eh. Ay, doon sa may ilaw. Ganda mag-tour. Mag-tour din kayo. Gata. Dito. Mga bata talaga. Hello. Picture, picture. Okay na. Up the top.